Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, selamat pagi. Ayo jalan-jalan Kota Bojonegoro guys. Jangan lupa subscribe, nyalakan loncengnya ya guys. Terima kasih. Hari ini kami sedang berada di perjalanan guys. Kami mau jalan-jalan ke Govan Waterpark 2. Ikutin terus ya guys ya. Oke, saat ini kami perjalanan ini berada di Bangilan guys, baru sampai Bangilan. Nah, ini perempatan Bangilan. Nah, ini ketemu Tayo guys, Tayo Super Mini lewat. Kita jalan-jalan ke Kota Bojonegoro, mau renang ke Govan Waterpark. Jalannya halus ya guys ya, jalannya ini dicor. Semoga nanti kalau sampai Govan masih sepi ya guys ya, karena ini masih pagi. Ini sekitar jam 8 pagi guys. Ini kita sudah mau memasuki Desa Bangilan. Ini sebelah kiri ada balai desa guys, balai desa Bangilan. Nanti di sebelah utara Desa Bangilan ini ada Desa Sembong guys. Kita melewati Desa Sembong. Nah, ini di depan ini sudah ada gapura selamat datang Desa Sembong ini. Nah, sebelah kanan ada Masjid Desa Sembong guys. Jalannya sudah dicor guys ya, dari Bangilan tadi ini di Sembong juga sudah dicor. Jalannya lurus mulus tanpa hambatan, bebas los tanpa hambatan. Menyer tenan pokoknya. Ini sudah sampai di Desa Sembong. Ini utara Desa Sembong ada Desa Pacul guys. Ini sudah sebelah kiri, ini sudah masuk Desa Pacul. Nah, ini Desa Pacul sebelah kiri. Nah, ini gapuranya ini di depan. Selamat datang Desa Pacul. Seru sekali guys renang di Govan Waterpark. Ya, ini perjalanan mau ke sana ya guys ya. Ini sebelah kiri ada Perumnas Pacul Permai. Libur guys, ini hari Minggu libur. Kita jalan-jalan ke Kota Bojonegoro guys, nggak usah jauh-jauh ya.
Bojonegoro aja sudah banyak sekali tempat wisata. Kalau nggak pandemi ya boleh jalan-jalan di luar kota. Kalau masih pandemi seperti ini ya di dalam kota saja. Ingat pesan ibu 3M, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak ya guys ya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ini kita sudah sampai di Pacul, masih Pacul ya guys. Ini mau sampai di Sukorejo. Ini memasuki desa Sukorejo guys. Nah ini desa Sukorejo. Di sebelah kanan ada SDN Sukorejo guys. Nah itu kita jalannya dicor di aspal guys, yang sebelah sini di aspal, yang tadi di Mangilan Sembong itu dicor. Ini sebelah kiri ada Masjid Sukorejo. Ini jalan Mungin City guys namanya. Di sebelah kanan tadi ada SMAN Negeri 3 Bojonegoro. Nah ini ada kereta api guys di Palang Pintu Sukorejo TPK. Kita harus berhenti menunggu kereta api lewat ya guys ya, berhenti dulu. Ini kita sudah mulai berjalan guys ya, melanjutkan perjalanan, nunggu yang depan guys, bergantian lewatnya guys.
perlintasan palang pintu kereta api TPK Sukoharjo, guys. Sabar, pelan-pelan ya guys ya, menunggu yang depan, menunggu giliran berjalan. Nah, ini kita sudah melewati perlintasan kereta api. Sekarang kita harus berhenti, guys, karena lampu lalu lintas menyala merah. Ini berada di Jalan Gajah Mada, guys. Banyak sekali kendaraan yang lewat, guys. Wow, mobilnya bagus ya guys ya, tadi merah, antik sekali. Kayak mobil antik tuh loh. Nah, ini kita sudah berjalan. Ini Jalan Gajah Mada, guys. Banyak sekali truk-truk besar lewat sini. Di sebelah kanan dan kiri Jalan Gajah Mada ini banyak sekali ruko-ruko, guys. Ini pertokoan, kantor-kantor. Ini hari Minggu, makanya banyak yang tutup, guys. Biasanya kalau hari Senin sampai Sabtu atau Senin sampai Jumat itu ramai sekali. Ini sebelah kanan ada stasiun Bojonegoro, guys. Stasiun tempat pemberhentian kereta api. Bila kita mau naik kereta api, kita harus datang ke stasiun, guys ya. Nah, ini kita berjalan ke timur ya, ini arahnya mau ke timur. Ini di sebelah kiri ada masjid Babus Sofa. Nah, kita jalan ke timur ini. Nah, kita ketemu kereta lagi, guys. Itu di sebelah selatan ada kereta api, guys. Tut, kita mengikuti kereta api. Wow, kereta apinya panjang sekali ya guys ya. Warnanya oranye. Gak nyangka ya guys ya, tadi lewat, sekarang bisa mengikuti di depan kita ya guys ya. Seru sekali guys jalan-jalan hari ini, bisa bareng sama kereta api. Terima kasih ya guys ya sudah mengikuti kami. Sebentar lagi sampai lampu merah, guys. Kalau sudah sampai lampu merah ini jalan veteran, belok ke kiri. Kalau sudah belok ke kiri, sampai deh di Govana. Ini kita belok ke kiri ya guys ya. Terima kasih guys ya sudah mengikuti kami. Untuk kegiatan berenang bisa kalian tonton di video kami selanjutnya. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.